Burung hantu bukan sekadar simbol misteri. Mereka adalah pemburu malam yang sangat terampil. Salah satu fakta paling menarik adalah kemampuan pendengarannya. Telinganya tidak simetris, satu lebih tinggi dari yang lain. Ini bukan cacat, tapi desain alam untuk menangkap suara dari berbagai arah secara akurat. Mereka bisa mendengar pergerakan tikus di bawah salju atau dedaunan, bahkan dalam gelap total. Dan lebih mencengangkan lagi, mereka mampu memutar kepala hingga 270 derajat. Bukan karena lehernya elastis, tapi karena struktur tulangnya berbeda dari burung lain. Dengan penglihatan tajam dan suara terbang yang nyaris tak terdengar, burung hantu benar-benar raja malam yang mengerikan bagi mangsanya.